Yang kedua, sandarannya itu ibadah, semua perintah Allah, tapi ipangakui nabitta. Nah, iya na rumatu sunat-sunat eta jamaah itu, tala poroloko tu nabitta, angkat loko pong Allah Ta'ala. Iya na roloko nabitta, na tu mancing syafaat. Iya na tu nak kena nabitta, iya komelo ko si bawa, iya aku ilalan na suruga, pegawi sujud. Masuk na melo labu matan na se, na sabawat tu na nijingi masompa, ang haji ni idi, iya na tu nang kena rampe tau pandita pa hikmay, maka da, nigi baca pasura, aga, wasyams, walail, kolong subrat bil falak, kolong subrat binas, pasura. Ibaca ko melo labo matan na se. Sekitar 7 menit melo na tamang ribi. Ya kolat tumi tepa surat baca. Barakana na jami tau pandritata itu berdasarkan amalia yang turun temurun. Nigi baca ya tude na petu tu dale na pada webusi. Tidak terputus. Apa surah? Wasyams walaili kolong surat bil falak, kolong surat binas. Tapalakmu ya 2 itu. Oh iya, alhamdulillah. Wasyamsi bawal laili. Surah ke-91 dan 92. Sidepe ya tuh. Jadi wasyams jolo, napa wal laili kita baca. Makanya paling dekat dengan Allah itu ketika kita sujud. Oh kuni romangilau. Aja na pura assalamualaikum warahmatullahi assalamualaikum warahmatullahi pakai miloda wahai terlambat ki. Maka dari malaikat magi napa ku miloda bos terlambat ko. Apa iya tuh sampai jangan telepon. Natarongi nabi teh komeko si pak bicara po Allah Ta'ala kami milo ya mau pakai apa ko milo doko malaikat itu catat kami si pinalapor. Iya makanya ko macan ringi laki takoha ita lilodo de patu nalapor na catat. Aso sini milodo siki na catat si. Mesa bot tinggal rabade panilapor. Napa tu liya cai ripuang eh? Magi jena sayap milodo kan ade na tarimay. Na de meto panatalapor. Maka ni malaikat ini gaji suruh ko milaw, hindi mo ko sampajangi mangilaw. Apa ko sampajangi si runtu langsung ko. Di nagagaparantara. Iyo po ko ki, ucata mi. Kami si pulo. Ito. Paano ko talipongin Pak Bupati milaw bantuang. Isuro ni milaw de tilaw. Pak Camat tapo na. Maki Pak Camat tau pabodo na niya. Pura niya si Pak Bicaro na de nilaw. Maki itu malaikat masih nang kami lau dok ko na puro na masampayang o ko sampayang imilaw na makiro na dialog mo to alhamdulillahi rabbil alamin sini na papujang kamalang upang uloki di po mapunang sini na alang ar-rahmanir rahim po maraja pakamasin na maraja pacarina maliki yomidin di po mapunya sokiyama ya komega dosata ko ni romangilaw po ngega di kasalah ko lato ati pake aja to si tananan may kasalah ko bang ito lalaki aja na talangati na. Nasabade to nabutukan ipo nga latale tumananana ide yang petita ngakui Pak Nisa memang mo. Memi ko na yang akui pada kong kanana iris sama kadali na jerap pa ikacajandele tapi meloki ko mangakui. Iya ko mangakui makaron akui di salana. Jadi tiya sa tauba to rewa mi maringan raken risala. Aja nini Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi rafa'al mustafa manasibal insani wal bushra wa ja'ala israhu min makkata muqaddasi fi lailata wahidatin ayatal kubra. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdali wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Faqad qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqallahul azim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasyakirin.
wala haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah, wabil khusus yang kami muliakan para sahabat-sahabat dari Budu Organisar yang insya Allah semoga senantiasa diberikan kesehatan sekaligus diberi keberkahan dalam hajat baiknya untuk membantu masyarakat kita demi menyiarkan ajaran Islam Ahlussunnah wal Jamaah di Tanduk Tedong ini, khususnya juga di Kabupaten Sidrap. Yang saya hormati Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Globito yang insya Allah hadir bersama kita, sekaligus beliau adalah Rois Surya PCNU, Rois Surya MWCNU, dan juga yang kami muliakan dan kami takzimi Kakanda sahabat selaku anggota DPRD Kabupaten Sidrap, Kakanda Ahmad Solihin Halim. Kasih Kanda sudah hadir bersama kita pada malam hari ini. Juga terkhusus kepada Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Globito, Pituriawa ya. Ya, alhamdulillah, sekaligus juga adalah Rois Surya. Makanya malam hari ini saya bersyukur bisa bersilaturahmi untuk kita semua, ibu-ibu majelis taklim dan seluruh jamaah Sidina Tomotok Kumanang yang kehadire, terkhusus juga kepada Bapak Kepala Desa sempat hadir bersama kita, dan seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pribadi Ustaz Harkaman dan juga tadi yang pertekun dari Budu Organisar, alhamdulillah. Sebenarnya Kotomelo bicara di sini ada mengenal hasanah. Iya kok bahasa hasanah dalam bahasa Indonesia berarti gudang, perbendaharaan. Ya, rega kotak yang diisi dengan berbagai macam benda. Jadi aku makadaki khasana sunnah Rasulullah berarti dua telu aga-aga yang terkandung dalam peristiwa Isra dan Mi'raj. Jadi ya romelo lai kajir. Mudah-mudahan makanya selalu kita mengatakan tu limah kadaki hikmah Isra dan Mi'raj. Berarti ko hikmah padisangan ilmu. Naya ko to bicara padisangan ko Isra Mi'raj malo masaka. Iya garomelo ibicara alalangan na nabita atau iya romelo ibicara na polengin nabita atau iya romelo ibicara aganita nabita, peristiwa-peristiwa nang kaya na alami nabita, atau kita mau mengambil hikmah di balik perjalanan na nabita. Jadi tak cede-cede mi bahas. Aja na mudah-mudahan saya bahasakan dengan ringan. Apa iya ko to makada aga na pulian nabita nomor sidi pasti sempajang. Apa iya ro ole-ole na. Na iya ko sampajang berarti alewe tu. Ko sampajang berarti alewe. Magi nakada alewe na sabaya tu sampajangi ko to bicara syariah berarti as-sumpana wa takalewe. Iya ko to bicara hakikat berarti as-sumpana jiwa. Naya ko jiwa supaya tanha anil fahsya'i wal munkar. Aja nakibuah dosa. Iya naro as-sumpana jiwa. Iya to sinareko hakikat berarti as-sumpana rasa. Iya naro yasang mi'rajul mu'minin. Pekui carana na alewe tolipada ko angkay hadere ko ng Allah Ta'ala. Tapi iya ko ma'arifat ko sampajang berarti napatat dengi alena. Iya mi angka puang emi. Jadi marajira jitu ko kuromatu tingkatan na. Iya na tu ko patareka
nadapi i puncak ma'rifat maka dan itu harangi mas sempajang. Paham ya? Jadi maka itu ko patareka di puncak ma'rifat harangi mas sempajang. Iya ko mas sempajang i kapere magay. Nasaba iya ko makada iya mas sempajang berarti napisahkan i alena si bawa pun na. Na iya mas sumpay tepak mi si bawa ru. Na iya ko alemu muangga berarti muangga i alemu terpisah. Sehingga makada iya ko nangga alena mas sempajang berarti kapere. Yan na ro na jajaja ta salah paham nga. Angka tahu makada berarti ko dena sempajang berarti justru kapere. Kalau kita mengatakan dia na mungkin masompa ka kinetannya po Allah Ta'ala malingak peringerang. Dia tahu na mungkin masompa ka kinetannya po Allah Ta'ala dari ruhnya. Wa nafahtu fihi min ruh. Yang dia hembuskan. Jadi kaya ya punay. Dia gaga. Peringerang puluh kumi po Allah Ta'ala. Watak kalewe puluh kumati po Allah Ta'ala. Peringerangi rasa puluh kumaning po Allah Ta'ala. Berarti alena punna. Ya kumakadaku ya punna. Berarti kapere ko. Yan na ito nakadaya. Kuya masampaja kapere ka. Tapi, agay pala, atan na puwangi. Kaya begitu. Yan na ito na may kataw sa lapaha pa. Yan ko nang kalinga bawa mi tawe. Makadaya ko masampaja kapere. Berarti, wah, di na nasampaja. Yan na ito na may kataw, di nasampaja. Nasa sa lapahan. Ini penting saya luruskan dulu kalimat-kalimat yang dipakai orang tua dulu. Tapi, upasangi, itu bicara tareka. Tania bicara syariah. Dia nawat dingigat telok ko syariah. Apa iya ko upasang? Iya na to nakada angkay na de inangka. Iya ko maringerangi berarti de naringerang. Iya ko de naringera berarti maringeran ni. Itu ngere. Malah saulo ni itu. Malah saulo ni. Kagayasan ko makada angkay na de. Iya ko muinger, iya ko angkay po ng Allah Ta'ala ko paringeramu. De na mungkin mingera sewa-sewa. Dia na mungkin mingera sandalamu, kumingera yung pong Allah Ta'ala. Tapi iya kumingera yung sandalamu, dia nang mungkin mingera pong Allah Ta'ala. Iya na to nakada angkay na de inangka. Iya ko angkay paringera mo lori pungi mo ingera, berarti tak dengi liangi. Tapi iya kong kay liangi, pasti tak dengi pungi. Iya na to nakada angkay na de inangka. Tapahangnya? Tapi denule mette tu. Iya ko pong Allah Ta'ala ingera, denule mette. Apakah pametai yana tu disebut syatahat merenna itawi. Tidak bisa lama. Makanya kau mas sempajang. Ini mani angka onroy yang penting dena kosong. Aja na kosong. Takbiratul ihram apa si sumpungi. Watakalewe kedo ya hemasum palimewe. Paringerangi pangololori pong Allah Ta'ala. Penadinge merasakan kehadiran Allah. Kasilangan. Lengi tu penading, lengi peringerang. Latina wanawa. Gitu. Jadi jalalo tanda wanawa ya kumakalaki makui ka pa modele na pungi mana wanawa niya tu. Iya ko pakai bentuk ni berarti Allah sudah berbentuk. Nah ya ko berbentuk berarti angka pamulan na angka capana berarti itu tidak boleh. Nasaba laisa kamislihi syai'un. Jadi peko pale merasakan. Yaitu pun Allah Ta'ala irasa mi. Tanya mataulu melo ipake. Agak pale mata bating. Jadi aku to kaya kabatu. Ini mani komiki masampaj. Ya to mato itu riolo. Nasaba nak guru ye. Apa ya to ko agama telu. Kajian tauhid. Kajian fikih. Napa kajian tasawuf. Iya ko kajian tauhid ilmu na teologi sana. Iya ko kajian fikih ilmunya itu hukum. Tata cara sholat, syarat sahnya sholat. Oh gitu monro. Iya ko ilmu tasawuf itu masuk adab. Akhlak. Makanya ko guri tauhid na dena sempajang. Ida masila surangi belisi. Masanya jadi ya ko guri tauhid ya sangi ilmu tauhid ilmu misangi puange ya ko nisangi puange na dena sampajan ibalisi lopo nanya tu apa ibalisi mengenal Allah tapi dia tidak sujud gitu kan. Jadi aja tak kada matandre pahanna tapi dia na sampajan salah itu betul malah dasar apa ibalisi makwa naisapuanna tapi ketika disuruh sujud dia tidak mau. Yang kedua, ia tosi narek komatandre tisangi ahlae.
hakikat isang tasawuf kita pahami, tapi deni risang dena to masampaja ahlak emi makanja agak beda na kapire makanja ampena tapi dia na sampaja na iya idi salange ang kaaturan na magampa je ko ceki masampaja pa maka gampang ko katong makada magi je nang kakawajiban magampa ko ceki masampaja ajaban na ta salang di na ta sampaja maka gampang gitu. Iya kung kataw makada masih yan ang kaparenta sa padya makada magampang salam mumpay ang kaparenta ajan gari mo cigi salang selesai di gaga baba mo ko di mo cigi salang jadi iya kung kataw di nasampaja pa na makada di may masampaja aja bawa mo salang apa iya mo salang konsekuensinya angka tapi iya ko di nasalate urusaw ka di pongalatale urusan mo makiro jadi iya ko salangi konsekuensinya angka. Nah sebab magay ya toro ki apa angkaon rame ton rilaw matu. Kemudian iya ko matandray pikin na te makanja ipahan hukum-hukumna. Nisa tata cara sola nisa makadaya rukun na sampajang nisa hukum-hukum tapi tidak mempelajari tasawuf. Itu bahaya. Apa alena minasa cocok? Bahaya tuh itu ay ko ahlak na degaga tahu pa maka kanja sampajana tapi dia napakalabi pada narupa tahu madari na lapo bawang utu ko mani gaga maluta-luta makanja ilmu pikinna tapi ilmu ahlaknya hilang itu bahaya tuh itu kare jadi iya talwe pak disangang makanja ta boleh manang ya guru manang guru ki ilmu akidah tauhid guru toki ilmu fikih, guru toki ilmu tasawuf. Ya ko tasawuf itu adab. Ya ko fikih hukum-hukum. Nah iya na sampajange pak. Mega je tahu. Namo fikih na masalah to. Apa iya tu sampajange ang kayasan rukun kauli. Mesti nalapakan lillah. Kegero. Fatihah. Dinawat di Fatihah itu dena kedo timu sinin na ulama pikir maka danang kataw masampaja dena kedo timunna dena sa sampajanna maganiya na makapo ay kataw Allahu Akbar awe matamusumi dito gago ko di pakedoy timutta ipakedoy bismillahirrahmanirrahim masausaw makadeha desa ekonabita masampaja pada titi majarajo oninna magaje kong kaiti majarajo ko wae monito makwatu masausau nang kalinga do cilecede tapi iero ibaca nareko iero rukun kauli kega Fatihah makor ibaca pero dena cocok to mamako bawa itu sampajange ko lalangati mi masih jam memang ya ko to atin ko sampaja na daga palawangan na dega kasi sumpu padami ko gataw mangaji na lalangati masih tama makan mangi bawang ni makotiha iya na tu nampay isuro ki korang warat tilil Qur'ana tartila de to nakada ko parenta na gamay paroy mabaloy ang kalinga sa alam mo de ipakanja kini bacana betongan na makanja menurut ukurata aja to siya na standar na to makanja may masadan na yala maka daya de masiri ka pa maka kanja sadan na yano na puangi mato malingi sada ni samo maka na makwa kanja na sadan na mako may mamiro ito aja na ini pasay na sa masiri-siri ka sa de na puang Allah taala mo mangkalingay Nesa maka na masiko meto miro sa dawalingi mako meto miro marum yan aro aja nakan katutaw makaruwi nya mo pasa diyang kalinga yanu macanno sa danna namo wattu na nabitang katutaw makoro makakanja sa danna nesa nabitan nesa saba kato sahaba makaruwi de baja pada kanja na kami matuto to ya ko to tudang macurita maparomo sa danna tapi to ako ya mangaji hoy makarasa yang kalinga mako memati yalingi ko po Allah taala aja nanta masusah sa dana meto si jajiangangi tapi ipakanja kiro manuru ukurata kemampuan ta panamiya sang husu tu sesuai kemampuan ta
Maka na makomi ya ule mako ni sapuang maka na makomi to mi kemampuan na iya. Nisa. Pada je ko na sikola to isuro majama maka na iya ko si Dimetre na bingku makome mga pa na SD mi kasi. Yo poko tau malopo na si Dimetre maka na makalasi mi. Jadi makiro. Jadi iya kok sesuaikan kemampuan. Iya na to sampajange edon rupa ang kasampaja sanrelan suloko po nga lataale na meto masurag. Ang kato sampajang nabitay pangakuangang. Sampaja sunna asan na. De to gaga nabi pa ipapadapada nabita kadudukan na. Iya nabilang na parenta po. De gaya sama kada parenta nabi. Parenta po nga. De to gaga ipasanrelok ko nabi. Yan na to ampay satu-satunya nabi yang bisa memberi syafaat cuma Rasulullah. Nasabaang kaibaday pasanrelok ko alena. Magi nagyasa sampaja sunna. Sampaja sunna tatul masjid. Dito to makada sampaja paralu tatul masjid to. Dinang kato. Tapi ka pada mi bacana. Pada ka bacana. Agi baca ko takbiratul ihram ke iya mati baca ko to sampaja loro. Do iftitani ya mato. Roko ki ya mato, matahaya ya mato. Garakan na pada moy. Dina kada ko sampaja sunna tatul masjid. Aja na to roko, to to suju bawan na de pada akan na bedakan. Yang membedakan niatnya. Yang kedua, sandarannya itu ibadah, semua perintah Allah tapi ipangakui nabita. Nah, iya na rumatu sunna eta jamaah itu talapor loko tu nabita, angkat loko po Allah taala. Iya na loko nabita na tu manci syafaat. Iya na tu nak kena nabita, iya komelo ko si bawa ya akilalan na suruga pegai wisuju. Masuk nero sampai sunna. Tanya sampai perlu pak dia nak ditambah sujud na sampai perlu. Iya kok papa mi dan awak di makan namanya masa di masa pejalur mereka pagan yasan tak ya pak iya kok sampai sunnah wadi angka yasan sampai sunnah mutlaka pulau komanidi meki jame siratu wadi mengalak-alak ki mas sampaja pak iya tuh sampajangnya dong pede mega idon na pede makanja ya nanti ampai pak ko makada ko pura ki mas sampaja mangaribi aja na tangaji yo kita pura masa sampaja mangaribi aja na tangaji asam paja sunna ki apa rogi ki sadiko dia na salah tapi aku ya rogi ki apa angka sampaja palawangan na mangaribi isay makalaki sampaja sunna awabin na pada ko to masa sampaja sunna 10 2 tahun ngetana na iya ko to mangaji na mo ibaca 10 gesok de to nule dapi apalan niya jadi angka tu ibadah pas dikerjakan pada waktu tertentu. Pada kok bangi teh, wadi bisa mengaji, tapi rogi ki aja tangaji kok bangi tahu. Agak pale ibali bangin apa ibaca doa sesudah asar supaya nalengi syafaat nabita. Wadi sama ngaji, wadi masa paja sunnah, tapi rogi ki nasaba angka ibadah pas. Tabahan itu? Iya kok dia mau patapahan makun rutongan. Jadi angka jadi maki ya. Angka ba ibadah pas pada waktunya. Apa tak bagi tu waktu ya to si komelabu matan nase aja to si atas sampajak. Aja tas sampajak. Komelabu matan nase na macala matan nase kan kalabunna. Iya tas sampajak ina natenya na bitan na pemaliangan. Maka dia nama celak mata na segang kalabusisan na namo le joko kotiat tu isure ta sure na patame nak mo ilala patame aja musure macule tutu jendela mo tutu pintu aja na tama jingnya na sabak disebut tanduk setan masuma nang ijing ko to pak napi mi masompa idi isuro ni tama yupi dia nak tanape masuma selfie aga na sunset tapi dia tu nak kau tahu tanduk tedong deh, sesak. Tepahnya, jadi dia namelo labu matan nase, nasabak waktu nani jingi masompa, ang ngaji ni ini, ya natunang kana rampe tau pandai tapa hikmah maka dah nigi baca pasura aga wasyams walail kolon subrat bil falak kolon subrat binas pasura ibaca komelo labu matan nase. Sekitar 7 menit melo na ta mangaribi ya kolat mi tepa surat baca barakana na jami tau pandritata itu berdasarkan amalia yang turun temurun nigi baca ya tude na petu tu dalle na pada webusi tidak terputus apa surah wasyams walaili kolon surat bil falak kolon surat binas
Tapalakmu ya dua itu? Oh iya, alhamdulillah. Wasyamsi bawal laili. Surah ke-91 dan 92. Sidepe ya tuh. Jadi wasyams jolo napa wal laili tabaca. Napa kulon subrat bil falak, napa kulon subrat bin nas. Iya kau anak masih sekolah, namo dua misura na baca. Wal syams dengan wal laili. Maca ya tuh diberikan kecerdasan dari segala arah. Dia nasi rupa minunri maca. Tapi melo pilabu matan nase aja na sempajang mengaji bawam nih. Ya mion na ko pura ni mga ribi, ya ko ya wadi sa mangaji ki, wadi tabaca wakia, wadi tabaca tabaraka, tapi amalan paling bagus sholat sunat. Ya sani sampai sunat awabi, kan jalan dayar. Nah dia gaga tau mulai mas sampai sunat 12 tahun ngetan ang kagak. Dia gaga. Apa ya dampangin dosa 50 tahun? Sugare. Nah aku mengaji, makanya maka melo apa kak baca ya suratul Waqiah ustaz, maka gampang asam paja sunnah nih tali pengumpu. Nah maka gampang tuh, magampang tuh. Maka dari apa lagi? Patatungan nih korang. Napa baca? Wadisa angkalalo pendapat, perlu ke pengulut Abu Hanifah. Maka dah napa ita korangin ya katani dua sabu ni apalan. Jadi rupa ngaji pak aja na tuli HP. Manu ita moderato ni ita makoko tuli HP man itu. Aja usahakan ina korangin. Korangin tala tapake aja na HP. Magai dena pada tuh dena pada. Walaupun ayat-ayat di dalam handphone itu dihukumi ayat-ayat Quran, tapi handphone tetap dihukumi bukan Al-Quran. Ya, jadi ayat kilalan HP ayat Quran. Tabaca berarti membaca ayat-ayat Al-Quran, tapi HP tidak dihukumi Al-Quran. Itu jadi si salah. Itu jadi tapahangi. Kemudian waktu angkat tu waktu cek de imonrin na subuh de to na wat dito masampaja de na wading pura ni masampaja subuh tama pi waktu solat sunat isra na pakiwadi biasa ubahas ko ramalan tu na biasa ramalan maka dia tu solat sunat isra pa angka 2 telu tau pandrita maka dia tu sampaja sunat isra adalah solat sunat duha di awal waktu ya kuya berdasarkan pembacaan 2 telu hadis ubaca si bau penjelasan ulama saya kurang sepakat maka dia kuya sampaja sunat isra duha di awal waktu magai apa si salana iya sampaja sunat duha wading jamo ko boleh di awal waktu tapi ia sampaja sunat isra de nawat di saleh masih si salame man ni yang kedua ia sampaja sunat duha di awal waktu ya kuyero duha ko hadis dari Anas bin Malik ayat kursi ke-10 rakaat pertama napa kul huwallahu ke-10 rakaat kedua bisa mau tajamu ya kan de benangkah wah ini hadis marfu biasanya hadis marfu bu hadis yang disandarkan langsung ke Nabi bukan ke sahabat dari Anas bin Malik maka dari Nabi tak nigi mas sampaja sunnah duhari pamula watue 2 rakaat pertama sesudah Fatihah ayat kursi ke-10 rakaat kedua sesudah Fatihah kul huwallahu ke-10 maka ia tu tahu pasti laya masih ukupung Allah Ta'ala Nabi tak makada besa mo tajaman na yero depa tak gangkul yang inamuci cemmi yan natunang kapasan na tomatot tariolo makada pa ako to pandritay mak guru berdasarkan hadis ini nasang jamalalu ya nak sampaja pamasewe namuci cemmi kupuramuko ya masay yan natu beso pasangan iya makada aja lalu na de tajame sampaja sunna namuci cemmi sa umur hidup. Jadi magampang mo to ayat kursi ke-10 to
Salah paring kali nga kamaki, maka na kamaki surayasi nga kasapulo. Marana nito. Ito. Paang kajama ako nasa we malampe-lampe tustas ko surayasi nga kasapulo. Kendre mak guru tayo. Tumakadami ayat kursi na sang surayasi. Jadi ayat kursi dibaca 10 kali. Tapi cicami mak bismillah. Kulu Allahu kasapulo wat dingi patung ka bismillah. Paham ya? Pangupuna ya roh. Iya tosi ko sampaja sunna isra. Pangupuna. Alam nasra. Si bawa duha. Si salameman ni. Apalan na si salatoy. Iya ko sampaja sunna duha di awal waktu. Pamase. Iya ko sampaja sunna isra. Pada ko tolo umrah dan haji. Bersama Rasulullah 3 kali. Si salah. Yang keempat. Pak doangan na sampaja sunnah duha, ya Allahumma duha, ya tosi ko sampaja sunnah israk, doanya itu adalah nur, si salah. Jadi kalau saya bukan memang, silangan memang tuh ya. Cuma sampaja sunnah israk terikat oleh waktu, dengan keadaan. Dan awak disalih masigi, wadi moki masu mima jenne. Ya ko duha, namo ko pikantoro ini jam. Wadi ko pasaya ga ko to mak buka to ko to masampaja jolo napi pamulay mak balu ede na marigag. Ya mi ko pa balu mano kinamega tay mano aja na nakoro. Jama memang inapat jong ka pa angka to. Iya, jadi onron ta makanya mapacing. Makom itu sampaja nga. Kemudian makanya kaon na angka ibadah disandarkan ke Nabi. Saya sering sampaikan begini Pak. Maka mau Pak kita bersyukur sekali. Iro Nabi ta suku-suku memang topat tulun na napa mate. Suku-suku. Jadi sinin na calay wadingi masolan yon roy icalla puramana ni benabendu Nabi ta. Makanya itu Isra Mi'raj Pak, maka dari pun Allah Ta'ala min ayatina air. Ya kung kataw makadamagi nioli na bita. Sitongan itu sampajange hadiami. Iya pokok linuriyahu min ayatina. Apa iridi melo iyola lalaku buru. Sakaratul maut lalaku buru pada mahsyar. Siratal mustaqim, mizanullah. Mimana yoleh romatu? Kemudian antara surga dan neraka. Iya mana romeyola? Pole mana ni Nabi tamitai? Pole mana Nabi tamitai? Iya na to ampai makana linuriyahu min ayatina untuk memperlihatkan nasabaya Nabi Musa ya curitam mi surga deni pitang. Nabi Ibrahim ya curitam mi neraka deni pitang. Iya Nabi pamulay lang isi diletuk pitu sampai ke Sidratil Muntaha bahkan ke alam istawa letuk si runtuk langsung si bapong Allah Ta'ala sipak bicara langsung Nabi Musa kan kami sipak bicara deni tepong Allah Ta'ala nasabak nilaw na deni palapa maka tepong Allah Ta'ala de mulai napay nur na Nabi tapi tamak betu bulu marana Nabi Musa de nulay iya Nabi ta yoli ipita suruga ipita neraka kecuali kecil di Nabi pak angka ko suruga makokoy ko menurut riwayat kecil di Nabi angka ko suruga Nabi Idris magi nang ko suruga nakalasyang ni malaikat iya nakalasyang ni malakul maut apa napodangi makade malakul maut mapadi ga ko tomate makade malakul maut mapadi asa meka coba. Maka kalau Allah mengizinkan nasang ilaw peramisya nga ako pong Allah Ta'ala diizinkan oleh Allah icabu nyamana narasay san na pura yudo nyamana pura mereka nasangan teraka garet lo naraka meka miteranaka ipatama ranaka macam ni de penananacan ni nasay pasuka dawa karajing ang jam-jamang ko makarajing onrong de nulay nasa bawa ka law suruga itilaw suruga chamasu napodangi mereka nasa ya ako na monre de no may masu makay mereka de na chocho de na wadi monre tek ko mesti pole ranaka jolo nasa wasa pole ni si bawon na podagi po Allah Ta'ala maka den kero tamu de na may masu napuji nyokoro dan dia tinggal sampai hari iya itu Nabi Idris itu iya to na nabi malolo jempu inabitta
Oko langit. Nah sebab itu jemput ka Nabi Adam to, langit pertama kami na Mariawa. Padahal onrona Nabi Adam ka pala suruga. Mga katandre onrona pa naloko onro kami na Mariawa. Iya na tu ampai nabit ta si runtu naburay atin na. Pada mo ikong kepala dinas mancaji guru sekolah mapat di ulu ya tu. Kepala dinas pendidikan apa pancaji staf. Menteri napa mancaji agak sana. Mancaji petugas biasa. Oi merajing. Iya ko masyarakat biasa mancaji bupati. Dia tahu tu nama susah. Mariomi. Tapi iya ko bupati mancaji rakyat biasa. Iya na tunah kada tahu pandrite. Iya kong katau no onrona elo musiarai. Obati hatinya. Tahu pura so gila dan natapa bangkar ro aja lalu tama bela. Ayo po kataw kasi asina sogi aja mo tamalada mano. Pa manyamamu itu. Ayo po mi kataw pura sogi na bangkar ro elauki. Ya ko dito nagagata lomite na sa wepat di pa ya kasi asito na. Ngamakir. Jadi akong kataw pa makanya sitongan na pa iya patuto syukur ako pa aja jabatannya. Iya. Terpilih mancaji cama aja ta syukuran. Apa itu fitnah? Pa aja pi mancaji cama na pakai syukuran. Karena terbebas dari fitnah. Iya. Ya kok kepala sekolah ki aja tak syukuran, pa aja pi. Iya. Makomoga ko sidra? Tabali. Okko ni masalah na he. Iya. Mega to gaga je pa sigilingan ko kampot ta, tapi makomana mo je wita. Mega gaga sigilingan kega. Iya ko tahu sogi maka majasak ka. Iya ro tau kasih mat terima kasih sigilingan ni. Tau sogi mat terima kasih ko tau kasih ko na terima sakka itu kasih aja na dito sogi maka terima maka dito kasih terima kasih aja na iko. Magai iya tu tau kasih ko de na terima sakka na tau sogi de na madosa. Tapi iya tau sogi ko de na ali tau kasih sakka ta madosa. Maka dia berterima kasihlah kepada orang miskin, berkat dia engkau tidak berdosa. Yo, puidi tau kasih kasih puang, iya puang, puang, sigilingan ngira to. Tapi mega tahu sogi nasat punjok na tau kasih borona. Idi to na maling idi to na di sama terima kasih begitu. Mestinya itu terbalik, Pak. No? Padamu itu kau mengaji tasawuf, dia itu gak tahu sekek. Kagak tahu sekek. Dia kagak, maka dia itu pandite. Tahu mangom itu engkau. Ia nang katahu maka ada sekek payan, maka dia ku magalak milau. Gere. Jangan ngerek milau tanda dia nama sekek. Makanya bab tasawuf itu ndak ada bab kikir, yang ada itu bab tamak. Nasabah rezeki itu cukup dan lebih, tidak ada kurang. Jadi aja na milau. Ko ya tipa ke maka daw na minta bantuan. Aja na mo tala proposal. Itu. Kayak begitu. Tapi ulama kita kan dari dulu kalau ngaji tasawuf begitu, Pak. Masih sampai toko. Makanya ko mak guru teh tasawuf. Napa rila ko pikir, na tu namanya masalah. Bicara hakikat, nampak bicara lahiran. Angka to bicara lahiran, na tarila kolot hakikat. Masusah. Iya ada terjantungnya Pak. Napa kini tanah sayi mabolo wiri matana nakan na jantungi. Nanti napita jantungnya. Nasaba nesami angka koneksina. Iyo po kumakomat itu sitongan na idi. Dalam kehidupan begitu. Napairita kada tahu dia na husuk masampay. Nakataw masampay maka kedo kajili-jili. Ni samana lani rumore yani ro barasingan. Mana kaya to masampay ni samana to more. Dito gago ko. Maiga. Dito na yan na makedo limammo. Tata de na mahusuk itu. Iya, makutiha aja na to mabela mala dasar sapiri oto de na kasapiro to tolika jili-jili. De na fokus ya tuh. Iya. Makwiro. Usaha ka itan gare tau mahape ko fokus ya. Madar itu dah mau buat te ko sida pena de ni tai. Sampu pinasaga ro. Pada sida pe iya he. Na sama fokus sih.
makomati itu agama ya na fokus matokyo ko sampajange de na to ka ganggu ina to nakala guru ta ko kato makada makaruka nana dito husu na mo ade na maruka dito husu alasan itu itu kare apa mana kato masampaja tulita we minaw na mai magay nasaba okko milahirange monro tuliya mi romelo na pakanjaki bacana de na pakanjaki asi din na si bapuangnya yana tu nakada hudurul kalbi ipahadir iatie irasakan kehadiran na pong Allah Ta'ala kan kamu anta abudallah kana katar sompai po mo pada komitay pakuan niro ta coba ni gare Allah maka naita ka ito gare naita ka rokok nang kalingi kong kaupo yan ito ampe to berbisi-bisi dengan Allah ya ko suju ki maka suju ka riolo na pong Allah Ta'ala ita baca ni subhana rabbia ya ko pede to lemisang ibatuangan na atita na to lima kada Allah apa sikiri na ru itu Allah tak bereke Allahu akbar aja na lappa ya rilalang Allah napa tulipin na dingi maka naita ka pong Allah Ta'ala tulisi sambung ya to negere tak guriwi nama kamu tu ka sampajang iya na tu ampai to pandite maka aja ji mo bere jama manang sampaja perlu na mak bere jama sampaja sunat purene ya to mak bere jama usaha ka ginang kasampaja de nak bere jama supaya alemu sipak dua pong Allah Ta'ala menikmati sujud lama pa ko mak bere jama ko nato ko imange milo kamamu po baca subhana rabbil kan Allahu akbar weh natokonnya ti maka dia mi ko makaraka melo patok kong tokong yan tiya sa masam pajachadi dio ko tangana taw ega de na bere jama law mi si pulo masam pajang iya pangkatuto makotu makakaddo nasang ito ko pa ya ko ima ya curi maka malas siapa ji ustaz ya ko malas ya curi maka dapat ko ni matu na magampa ko itanay ko kumaleka maka na po ima malas sila banong tanay na urusat ya ti ampay ko macara maka pa ay baka gampa deu maselang o kumato sulumon di maka deu maselang maka magin ako ro cara mamu magin ero pupo na magampa pa nang kamana nga lasaku maubaca kita na taw pandrite maguro ko guruta lawita maka na pulok ki pandapa na niya di nang kau pakai pandapa ko maka kamaki mana kau sta jadi ka pandapa na mako memang na di pa barha pasu pandapa iya taw barha pasu pandapa ahlina pada ko ki rumah sakit doktoro mi ahli wat dipoy makadako alasamu ya ko parawa makana makwa kapan matinro mi aje na tay nasa gilakan na samura ele nampui iya jadi di ustaz itu pada mi palayange yantara mi pendapat ni Imam Syafi'i makoy pendapat na patareka mako uban sampai ya ko ta protes ka mato magampang makadaka Imam Syafi'i makada lonum tanay selesai urusanku yo po ko makadaka menuru iya oh maka mereka undur ke jolok megalak dah pendapat nih iya makanya majeje kong kepada koki warkope na pangantara kopi na makame kopi pangantara geceri pala po dami kada podang iyo no makame sa di kopi na di kada susah na yo po ko di makiboy kadi yaje salah-salah batin itu makanya dalam agama ang kaya semujatahid mujatahid orang yang berijtihad asirapat di sangan kuasai angka tahu pandrita pak irisang tuli yang kalingan apa ustase Bukhari dan Imam Bukhari dan Imam Muslim. Imam Bukhari arwara tu nasa buhat di sana. Imam Muslim hampir 9.000. 8.000 tambah 9.000 berarti 106 siaga 17.000. Dua ulama ini 17.000 hadisnya kalau digabung. Apakah dia berhak berfatwa? Tidak. Nah sabak siaga hadis na kuasai tanapa di berfatwa 600.000. Imam Bukhari tidak berani berfatwa. Makanya dia itu gagah pikin Imam Bukhari. Dia itu gagah pikin Imam Muslim. Dia gagah. Dia bermazhab Syafi'i. Nah sabak Imam Bukhari pasti puluh hadis Imam Muslim makoto pada kini apoteker nih. Kanya doktor. Nisami makada ya Pak Bure makoy ya asalnya Pak Bure. Nisami hadisnya kedudukannya
Untuk meramu itu tugasnya para mujtahid, termasuk Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Abu Hanifah. Dia menguasai 600.000 hadis Nabi. Makanya Imam Muslim periwayat hadis tapi tidak ada fikihnya, tidak ada mazhabnya. Dia ikut ke mazhab Syafi'i. Ya nanti namanya tahu salah-salah, maka tidak usah bermazhab. Kita kembali saja kepada hadis Bukhari Muslim. Ya nanti asa tahu pusah. Pada ko makadaya aja mutama PDI acuri Megawati pada moi itu keren. Jadi ini yang banyak orang tidak tahu, natengi bermasab tapi nasuruh kembali ke Bukhari Muslim, padahal Imam Bukhari Imam Muslim masabnya Syafi'i. Ini gara-gara cucu tak tamako mega mengatakan kembali kepada Al-Quran dan hadis, tidak usah pakai masab, kembali kepada hadis sahih. Padahal Imam Bukhari saja yang mengumpulkan meriwayatkan hadis tidak berani kalau tidak lari ke mazhab. Makanya dia bermazhab Syafi'i. Ya, apalagi dia cundek. Mengaji maka rekat dia hadis sana pala. Ya nama lampu tak di mana hadis sana. Ya Imam Syafi'i Pak Bu, itu menghafal kitabnya Imam Malik, Asyirami Sunnah. Kurang lebih 8.000 hadis dia hafal. Secara asona. Yang kagak tahu makora cana Pak Imam Syafi'i ko mak baca na tutu kita isipwe. Ya ko na baca sebelah kanan na tutu sebelah kiri kertas atau kiang na sabaya ko matik kay matana na palati ro si wali. Maski mematomi otakna. Makaraki maca Ustaz Sadi Hidayat. Di panuya di Hidayat na baca mo pamakoli na panapala Imam Syafi'i cicam metomi lalo. Iya na napaki mata na itatira si wali na palatira si wali. Makanya kung baca na tutu ta si wali itu men-scan otaknya. Ang kanang kana baca kataluy noli na panapala tapalo masampaja sunat toba. Magi na kada dosa aga puro pigaw na katalu na baca na pawapala. Iya. Katalu na ula na panapala makada dosa aga puro pigaw na di nakapatapulo di siya mo pi. Pura si tama tak desi. Jadi ia lebih mati kecerdasan. Iya. Tapi angka to kanja natutaw bodoh kekanja nampak. Di nami kapakutan mulai. Makanya malaikat magi makon kada di bisang mamu jami di bisang mamu jami di bisang kada malaikat dia pegabu sah tarubano tami kusuruga. Dia gaga. Jadi na tu stas itu marajito Pak mega na isang mega to dia na jamay. Teko ni. Iya na tu ampay makada guru ta hati-hati ko. Ina tu nakana bitaja na mega ada pakutanamu apa musus saya lemo tu. Yang katutaw na saya ko din risang. Magi minung ako de isang magi mo jamay de isang makada ataro na pala apa de gado sana taw de inisang de gaga pa. Cuma mabela mi baraka apa aku pa disagangi monro baraka makiro iya guru ki matarua aja mo ta mangingi ang kalingi ceramah aja takada ustaz lanu de ang kamanam mo asue lagi yon rima guru Sayyidina Ali kapere non rima guru padang ko tanay makadapi ko carani tanray asue ko balega makadero kapere ya kote may nakaje na siwali balega nito iya naro na sir ito iya nasa kote may na de panaka aje na de patu na balega iya ito pak disagang ito aya kursi Abu Hurairah o kumi beli si mak guru apa nakambu-kambu ka rumah sakka nangiti makan aja nakamagaru-garu na natalaca ternyata tame laloki jandele nang kamo lalon rumah saunolay iya naro na po kada melo go pak guru de utama nareko ya mo baca aya kursi makade beli si membaca ya kursi de ulet tamay onrong yan na tunah kana bita kung membaca ya kursi jin itu tidak bisa masuk tapi ni baca pakanjaki bacaan iya apa angkat tahu masela pinapabaca ya kursi kadai setan na wapala inay ko yan na to ampay Imam Malik di kasana Abu Hanifah Ahmad bin Hanbal di na ruya napay taw panritay hadere mak di setan ya kung kataw tama-tama napay mak beresalan napay beresalan na ulama paja ni masela ni setan apa magay wani-wani de na tinro makasibiyang iyo po paru ye makokwa alina na tamay setan
Alin na baca narang alin na tama-tama. Magijaga setan yang makukuha pa na makanjalan kato na mabantu macam. Ya biasa na bita na doang ibawam ya makukuha mananana niya. Kak pwede moderator ni setan. Ang kato paru ya nasa sisa buseta macho. Weh, magalato mabila giyo stase. Nabila mana setan na macho Iya, jangan ditambah-tambah. Iya. Nang kamu tu ayah aru ya makan jalan dah. Dene bismillah itu, sibal alhamdulillah. Makan jalan dah itu, ya kau minum. Bismillahirrahmanirrahim. Napa yinung itago, napa baca alhamdulillahirabbil alamin. Tuma bismillah si napa yinung ni baca si alhamdulillah. Tuma bismillah si napa yinung napa baca alhamdulillah. Dia naganggu ki jitu yang kedua dia nak gua dosa lupa itu salame tu wae onak ninung yang kau pi kuatan. Makumur batete di minum. Kata tau minum cica mina tongkang. Pernah karun tu tau minum pak dia nak kedo timunna. 3 ron. Tahu madak kalak dah. Pak dompengnya biasa makwarok. Iya. Ate siapa nih? Si Jana macarama. Hah? Kurasa pula man si Jang. Yan na matak ko na bagiku si Jan itu. Mamula di sana mangilu bagiku. Deh panibicara. Maki Nabi Adam na menre ilangit kedua si runtuy Nabi Isa siwa Nabi Yahya. Dua Nabi makaliliat to ye. Pak magiwa ka na makaliliat Nabi Isa jaji de gambo na. Nabi Yahya jaji pajani macare pendok na napa matampu. Iya, 60 na taong melo 60 na taong umuro na natampu. Ya kung katautan rute do taong rito ko pa 60 na taong umuro na natampu. Doktoro ay maselang. Tanya alin. Makaraga na nawa. Iya, matoani pa aja ni macare pa menopause. Tapi wadingi matampu. Nasaba Nabi Zakaria milaw daw mo kilala non ro na masampaja Maryam. Yan itu ampai Nabi Isa siba Nabi Yahya melo si umuro. Tapi kelebihan Nabi Yahya magala makapala. Sehingga dia bisa menghafal kitab Taurat. Kitab Nabi Israel. Tapi layunya itu matu. Nabi Yahya itu kan dibunuh. Nabi Zakaria juga dibunuh. Ada riwayat mengatakan tidak. Tapi ada mengatakan itu dibunuh. Yan itu natapui aju na pelupa tama. Tapi yang riwayat maka nalupai mak bismillah. Jadi tak pengalaman jujunna. Pita na runtu. Iruntu irotol lalungnya makanan kekilalangnya. Saya gaya pasigarege. Nabi Yahya itu juga dibunuh. Makanya Bani Israel itu denangkan nama dia cengangkan pura na uno nabinna. Iya. Nabi Yahya, Nabi Isa, menrei siruntuk Nabi Yusuf. Nabi Yusuf ahli pengelola keuangan negara. Makanya bendahara. Itu Nabi Tanis satu maka bate matur negara. Pak pura memang mak guru. Nabi Isa dokter ahli dan sabak nulis patu atau matewe. Yopi di doktor tan apa mati tahu tuwe. Sisa dia tahu kemanang itu. Menrei kemudian Nabi Yahya itu napojila da olok kolo. Degaga olok kolo pediri ko Nabi Yahya. Ina Mario namo binatambuase Mario to ko sirunti Nabi Yahya. Lo binatambuase liu ko popana Nabi Yahya mati. Ro manyaman nasa di ko si Nabi Yahya. Ang katopak dongan na. Yan na ito nakadatay. Apala idon na Nabi Yahya. Di na to ako namo. Tapi aja na ta apala idi. Di na laku matubay gong ko. Iya. Mendre yase Nabi. Mendre magtaru. Ang kasinabi ito Nabi Idris. Nabi Harun. Kemudian Nabi Musa. Kemudian Nabi Ibrahim. Iya ronabita pulih na si runtuk kung Allah Ta'ala kang biasa marepat ni urampe ya at-tahayyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah kaya ro beresalan na nabita loko kung Allah Ta'ala to tapi narampe to pandite makada nigi baca ye at-tahayyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah itu pahalanya sama dengan haji dan umrah 1 kali. Apalagi sang ya
Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Apalan na kuya ibaca pada ko to situdangan Nabi ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaina wa ala ibadillahi solihin. Apalan na ya pada na rekoto bersilaturahmi dengan seluruh wali-wali Allah yang ada di muka bumi. Iya to na baca nilaw dong sinin na isa na kampung. Makanya yan ang kamu tahu mas sempajan. Namuci di mi tahu mas sempajan ko tanru tedo pa tata ang kamu pabaraka ko to kampung. Nasaba baca ye assalamu alaina wa ala ibadillah atammu. Jadi itu tahu mas sempajangnya Pak may kapalan na Pak sinin na tahu itu nilaw dong mana. Isa na to sampajang aja ta baca ataya tu marakat salam awe apalagi ko imangi yan to ampe to liwa surah iya di imangi lalat ta tola aja na je lalan nama uing ka to imang namo pintu nama kun rayin ola to dito na koy mata ko koy dito majinang ka aja na talalo munri lalat ta na tola. Apa iya imang itu sapiri ang kakasapiri o tolala na panumpangin ola dega lupa patula yolo na pala ko kaderana ko boleh mondri iya napa ni aja mutaka bere na reko de na makanja pade ko sapiri o to na de panatuda lurang imungkasi bagalere itu iya makanja ki yolo tudan na iya maringi palang-palang aja nih bala Allah wakasani Allah Allahu akbar obe mage bismillahirrahmanirrahim awe dega apa kan jaki na sabak sapiri ki itu sapiri yolo itanay mo to tantale na yolo imonri itu kimonri na itu ampe ko imonri na manyamat to pa ya pitu o kumakanjala daun rongi iya tapi aja to si tabarani lah kuro ko katapu. Salah baca kami bagian tu lima kalami tanya tapi makanya aku mau memang makan jalan daun roh dan Nabi itu mengatakan tempat yang itu yang paling bagus tapi dia itu sih na cocok ya lah standar ya rupa aku makan ini ron roh makanya gitu makibu masih palibui supaya itu tapi sab pertama yang paling bagus sebelah kanan ashabul yamin iya kanan ngewe. Jadi ako tama ki masigi na kosong ay law kanang iya nilaw do ang malaika ashabul yamin sebelah kanan na imang tapi dia na chocho yala dasar dia no pa koso siya mentok ko atau makadaki tiba ni pui malo ko rosunna tatondri kanaman salah to itu makanya padila itu tidak bisa merubah hukum tidak bisa Pak dia nama dialah standar itu padila untuk merubah hukum apa ya itu maka dasar pertama paling bagus. Ya kong katau terlambat nah sengaja napi wasam pajak jolo ya Pak sab kedua nih. Gelombang kedua pimatu sab pertama nih. Apa kira? Enggak boleh. Jadi tetap padile itu enggak bisa dirubah, merubah hukum enggak boleh. Ya kok kon itu kiri nih aja nah. Ya tu nak kade mamali. Deje na ya sange sab pertama ya yang kala yolo ko tu de. Ya sange sab pertama ya masih jaya angka. Tatek 5 mo pinalo na masa pajak mangaribi. Tatek 5 mobil na kau masigi yan nanti sa pertama namu imon ribi tudang pada ko jumai tatek 10 kan ko masigi yan nanti sa pertama kalompo orang yang pertama datang ke masjid namu imon ribi tudang manuru tapi adik makali guru takali siden ria ko cia ko mapangewa magampang asi jabawan lo napa tudan riolo mana sani mulolongan makiro jadi don rubah tu pendapat pangka tu tau nasa makan ya tu nyama ko makadapi tebana kalahu napa lupa tama na tarula yolo tapalolongan apalah pada untat sila lumo tu tama dengar jadi makanya ulama kita itu bermacam-macam itu pikir itu jadi aku ya apa talomo yang ngeleta sampai jangan kan talomo yang maka dia tahu pandrita angka jitu istilahnya jam mata beli makan jalan angka jero dunia sementara akhirat selamanya angka tu cuma dari ketua jenikang dunia di tanganku adik engkau demetona cocok ipatamo ko atie kolino saliwang mi supaya dia na pangarita pa
Apa iya na tamay ilala to tata na pangaruy. Magi lupi pa. Yan itu ko tame way o kilala lupi na churu lupi salami saliwa mo way eto lilari mo to lupi makumati itu kehidupan yan na tama na warang parang iya mana batungan na iya mana manimo ko sampajang iya to man ay tau churu na niya to. Coba gare. Maka lepe ko carana di na naman way ustas magampang paki keyakinan makalay dale po ang Allah Ta'ala matoroi nalengi ni ganapa kilori de nakada nalengi ito matcha de ternyata matcha dito nakalayaling ustaz de makadami Allah memberi rezeki kepada siapa yang dikehendaki bukan siapa yang berdoa de siapa yang dikehendaki namo milaw do ko de nielek ko de to tapi namo de milaw ko naletok ko hanalengi makanya Allah memberi rezeki kepada yang dikehendaki. Jadi aja tak ada macam memang ianu macam memang ianu paisogi ang kami magpadongan na yano kene ang kapadongan pasogi tadi naga chayolo sogi ustaz nanang kamana na padongan sogi lang na boleh ustaz maga pa ako tau masyarakat law makutan biya naman dari pa ang kato tau sogi ko Kalimantan nasage baca-baca na dali maga peje na sapay Laitane ustaz mamotor mi ustaz nayero tau makutane apa ni otona tau milaw pa daw nga sogira nga pa ni otona nya taitane nya tau mamotor mi chawa malaikai makana baje na kamakutara ko to mamotor ina pa di tu ko to mesti na ustaz makutara kanaga mo baca mo sogi tane ustaz tanay tigre ko to wala lasare. Jadi ya tiasa ngedale pa anu puranator po Allah Ta'ala alina mator makadami waling ini ke pakilori din nakada waling macce de pakine macca na mitan kadale na de nanan resapinnya pak dia ga otak na sapi nyeto kini makale macca na te de pak jadi pakai pada maka je pajalai pada lo jala si gande to pa pada napiang ci di pala ci di de tulis seru di mata na maga je de pada he pasarang wale makoto pada bangun wale si olato pagoro na pada ci ditama ci dide magay karena Allah mengatur rezeki alina matur aja ta masusah maka da maning payano mak balu magala tania pak ya kene pak balu nasogi mana ni pak balu gaga jadi Allah bisa kita sana pada jama-jamangin tapi tidak senasib ina tu ampai maka guru te kong ka jama-jamam mo makanja-kanja na musat dikir mo jama yana rumpanan no ngaja na mo ka kita mabalu-balu balik kung madeceng ito liyan na tumutuntukan o kometi tu ito nadali mo iko mak jay ko mo madeceng iya na ro we mak jay madece ini tete mabalu apa lo tiba balu apa tega pak natanay pak balu apa guys saya kata kali nasa 500 sa puna sebah si ulat tu sian nasalain pak jay na nalo mak balu apa dia natarala apa lengi dale muiko tapahnya ya aja nataka kita memang rangkai jama-jama iya kuya napahat pak dia nama susah Loki mak balu na pong Allah Ta'ala mi marahkan ite maka dalam mo balyo ko lo mak balanca korono na yan de yan na nakarato pandrite aja mo rubay pakalinomo na sabak sampajang betongan aja mo rubay sampajang mo na sabak pakalinongan betongan na aja mo ator isampajang mo na sabak lino usahakan isampajang mo mator ilino mo kaya makira jadi na masusah kemudian dia ko masampaja kalau ko masapadale aja mo kada nasabao ki rumah de angga sebagai ibadah malulung ako tumatero namo de gamula pangali tapi ibadah ina tu de nalari ko so taw makumana namo ustaz namo imam makara gitu pak iya menia mapatuju iya nama kanja mo kilan insyaallah cale makoto dito na mega challenge ko tanong tayo di mega de na marigaga hajat kan niat kan makadepe ko de nilanti ka o kolino ko pisuri mondre aja ta maseke di chale asida kaki tapi aja ta sogo
Sida ka mamuki talingi tagaga tabi tilodong nga mamagi-magi baraka na pasidaka ko na wadi na pasirunto kay haja ko kung Allah Taala. Yapi ko de ululungan yung kulino ko pisurumondre. Oy makanyama. Di na masusa. Na di pa to jaji na purami mataroki asat tapur lahu mahfuz. Tinta sudah ditutup, pena sudah ditutup, kitab sudah ditutup. Ang kami mataroki, de mina cocok ko de niola. Niye. Baru samo makwami to pa. Pada ko tolo maming de magamuala to ko to limon romo tu da di umpano imemu ya po ko mapiamu ya tajam ko. Makwami to. De to. Yan na to nakada na chacha po nga lata tau kutu aki buah ko lala tapi de na ya to lalangin ola dale tania naita malaika bola mo ni sato pakai kawatu na bawah ko na de na jok ka malaika ko de ni suro de na para ko tim sukses onda de ka bawa mo bata de bawa ka kumanoy ko malaika de na ka salantara nah, ini kalau ini diyakini Pak De aja naganggu sampajate ko mas sampajang biasa aja nih pasakan ngero Allahu Akbar aja mah susah-susah ya ale ya, biasa pang kami tahu pak Allah wah biasa biasanya masuk pakai mapahader Allah tawadu tunduk rokok ki palam-pala tokong aja nama kak doma nang ngalele Allahu Akbar. Namo matai at-tahiyatul mubarak. Jadi biasa-biasa. Biasa-biasa. Maga je ko to kuyolo na tau malada ipakaraja malamak mana ngalele itu rokok sujud rokok makanya paling dekat dengan Allah itu ketika kita sujud. Okuni ro mangilau. Aja na pura assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pakai miloda wahai terlambat ki maka dari malaikat magi napa ku miloda bos terlambat ko apa iya tu sampajangnya telepon na tarongi nabi te ko meko si pak bicara po ngalatakan kami milo ya mo pakai apa ko miloda ko malaikat itu catat kami si pinalapor iya makanya ko macan ringin rakyat takoha ita lilodo de pa tu nalapor na catat aso sini miloda siki na catat si mesa boting garabade panilapor. Napa to liya chay ripuang magi je na sayap milodongan ade na tarimay. Na de meto panatalapor. Maka ni malaika ini gaji suro ko milaw di mo ko sampajangi mangilaw. Apa ko sampajangi siruntu langsung ko. Di nagaga parantara. Yo po ko ki ucata mi. Kami si pulo. Ito pada ko telipongin Pak Bupati Milau bantuang isuro ni Milau de tilau Pak Camat tapodak make Pak Camat tahu pabodo nanya puranya si Pak bicara nak nade nilau maki tu malaikat masih nang kami Milau dok ko na puro na masampajang o ko sampajang ni Milau makiro na dialog mo tu alhamdulillahirabbil alamin sini na papujang kamalan upang loki di po mapunan sini na alang Ar-Rahmanir Rahim po maraja pakamasi na niya maraja pacarina. Maliki yung idini di po mapunya sokiyama. Ya komega dosa to kuniro mangilaw po ngega je kasalah ko. Lato ati pake. Aja to si tananan may kasalah ko bang. Ito lalaki ka. Jana. Talangati na. Nasabade to nabutukan ipo nga latale tumananana de yang petita nga kuiwi Pak nisa memamo. Memi ko na yang akui pada kong kanana iris sama kadali na jerapa ikacajandele tapi meloki ko mangakui. Ya ko mangakui makaron akui di salana. Jadi tiasa tahu bak torewa mi maringa raken risala. Aja nini poda mana tahu aja nini pertama ko Facebook. Aku menyesal. Ya, aku menyesal. Maka tega tahu kong kamasalahan at pada pindah ko Facebook aku bermohon bu degaga malaikat itu catat doa di dalam Facebook degaga yang ada itu mencabut nyawa degaga malaikat pencatat Facebook degaga ya aja neno ko Facebook tak pertama cede masalah tapag ko Facebook malagay si balakay na tapag ko Facebook aku menyesal hatiku hancur seandainya aku tahu memang dari dulu tidak bakalan maka kundu deto kago ko tadu telong langkala iya kong ka masalah tas sampajangi langsung ini pertama ko Facebook ang kagasolusi na Facebook de gaga pa de gaga maka na nabantu ka de pagaga taw lay kalasyan mi
Ya mi mega matipu. Agar kau meki gare butika, rewan gare mati. Aki buaki status. Taparaja memang nih. Aku punya utang 300.000 mendesak mau dibayar. Tolong bantu saya sahabat FB. Pasti makanannya up. Ega milo nomor rekening. Ega. Up mana mi? Apalagi kau makan sabar say. Iya, tapangi cede. Angka masalah aja tapatamay. Patapang katududa nasa mapangiwan niya. Yan na ito na may kasalingko. Papasan ni status. Aku menyebut hatiku hancur sudah tidak ada harapan. Tapang kaniduday makomeng. Sabar saya. Ya mana na tula Pak Doca. Iya. Angka pamalada mapangiwangi si babali bolana, pasangin status. Melo singgung bali bolana, de apo na HP bali bolana. Pasangin status, ternyata kau begitu pengkhianat 500 tau malah saulu. Sini na bacanya nasa ternyata gaya lasa. Padahal bali bolana melo na singgung. Atau de na HP. Itu kere masalah tamakokoy. Makanya sadar. Iya, kung ka masalah ta sampajag, nabita pasti sampajag. O kusuyo pa capurang itilaw, tapangulo, yakutat din ni paringarangan panawan na walinoy, suki dolo na pong alatala, di may mato nagagapin at din, at to kang yati ko, tambus yan. Ahirul kalam, wallahul mabikilang kami, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.